Guys, welcome to my YouTube channel. Pini putot la so video lang bangke ilitum KARBI paper 2 abang le Charlie pon lo nang la si that question number isi pen isi ilitum Charlie pon lo nang men pura palam the pachini tha men pura palam the pachini tha plote option bangke hem tun pupo riso basa pupo vu pupo rel gari pupo la si men pura plote lake vu pupo answer bangke an parke la nomor hini bangke bang phuson ko ando plote lake bang phuke son thom do first person second person la pen third person la si option number C bang si answer lo la pen ke number ke thom bang ke lam the copy si ki pu la ke lam the copy si ki pu plote kaning je ase phan ma mate kaching ki ase phan ma mate ajor ke duala ma phan ma mate eson takali pulo la si lam the pu ke ajor ke dualam amining ke dolam hansi lam thei pulo an par ke lam son ko ando plote lam ke sonni do sa do o puta do yo option long ke son pli puta do b bang ke sonni pu d bang ke son thom pu la si lam bang ke sonni do la ke tok la pen ke kaning ji la hello lam ke sonni ke la pen ke number 4 bang ke tok ke nang sot lam abidi pusi kipu option bang ke e ke ajor ke do lam mate kasiri the kaphan mate ame kalam kapet ame kalam kapat do phan mate choklim pen lam the kapat the lake option number D lo choklim pen lam the kapat the la hello la pen ke number trok bang ke men pen men lar asai patini aphan lam beng puma lam plak puma lam jir puma lam lar pulo lake answer bang ke lam plak pulo an pen ke number trok si bang ke phai pisipu ke thak aphan mate ke ong e aphan mate kalakha aphan mate kachiron aphan ladak bangke kalakha phansi phai pula numbers pedi an par ke apialo tini ne aphan kupilo lake hala first paper long so question bangke di nang tumning dolobo apialo tini ne aphan ke weling jen pulo lake option B hello answer ke la pen ke la number 9 sirke pa number bangke ke claim tang asai aphan kopi logi pupo ke claim tang asai phan ke atumi dik puma mohut puma chuhut puma ke wangji lang hut puma lake answer bangke chuhut pulo answer ke chuhut pupo la pen ke number ke pa bangke claim bang son ko ando lake son troxido claim bang ke son troxido la pen ke claim asai koson si kapachun ma aphan lake sai toy puma dim than puma sai ot puma lamvek pulo la si lake sai ot pulo la si la hai ke sob lam tasam pen bisikoi ke lam tasam question si da practice phanta ki pi la si lam tasam jong sinang li tum por hi prote chini ne lo la hai ko pi phan mata jong si lam tasama class energy prote la ta ili tum video banai thune stamina na bangke la pu nang li tum phanang than pon po la hai nang paklang pon po questions la hai ke paper 2 questions sang se lo mane practice questions la hai ke
ipi alam kopi phan sikipu lasi number kre ki thom mangke ipi alam puge kopi han sikipu lake kedam tang question hala first paper long sikeveng lasi nangli tumning doleng plote answer bangke ipi alam puke ipi kaning je alam phansi ipi alam polo ipi alam plote english pen direct translation ta mother tongue polo lake lasi ipe kaning je ve kalam phansi ipi alam polo lake mother tongue lo english pen ke lasi answer bangke option C hello lasi laso video salong bangke nilila anwer lo kabunai ji lasi nangli tum ke cheng pen ki jut videos lang noi la pen ke lam tasam ta chithan ponang la pen ke sarlam the ya ta chithan ponang CDP ya ta chithan ponang sitame apor bang ke non kom hoi lo la si ni li ta un an pen nang li tuma videos nam bonai pipo la si la po an si ni li la da videos bang ke in ton kok lo la si nang li tum por happy me noi la si big lo